Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Lit denga kesempaten bagi kami guna ndengkehken KataNdu i bas paksa enda. KataNdu kam empuna, Tuhan, la lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusi KataNdu e. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, mbuka tingkap-tingkap pemikiren kami. Segelah KataNdu si dengkehken kami tuhu ierti kami alu tangkas, bage pe bereken man kami gegeh guna ngelakokenca. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab Injil Matius pasal 20 ayat 29 seh 34. Iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Ipepalem Yesus dua kalak si pentang. Asum Yesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. E tepi dalan si ibentasi Yesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Yesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Yesus, "Kai kin ateNdu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min kami erpengidah." Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Yesus. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Adi sinehen perikop khotbahta bas wari si sendah, akap kami sada hal yang cukup luar biasa menarik. Pas kal bagi tema man banta i bas minggu enda, emkap erlebuhlah man Tuhan. Lit dua kalak pentang, ibegina Yesus bakal melintasi kota Jeriko. E maka dua kalak pentang enda enggo ersikap. E maka sewaktu Yesus ikuti jelma si nterem, si luar biasa lalana, banci sibayangken mungkin kurang lebih 5.000 kalak, sementara ia dua kalak pentang. Tapi menarik senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dalam desakan manusia yang begitu luar biasa padat, dua kalak pentang ndai luar biasa mengeluarkan suara, sora si megang, si ngatakenca, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu aku." La mungkin sorana la megang. Sebab kai? Dalam dialog selanjutnya banci siidah kari bahwa Yesus mendengar suara dua orang buta itu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Yesus langsung berlalu saja, erdalan Ia tole ras kerina ajar-ajar, bage pe ribun kalak si ngikutken Ia dalam sebuah arak-arakan yang begitu padat. E maka respon dua kalak pentang ndai, adi sinehen bas kitab bacaan khotbahta wari si sendah, dua kalak pentang ndai mpedarat sora si lebih megang. Bas ayat 31 ikataken, itembehi kalak si nterem Ia, tapi reh gangna ia erlebuh. Benari kel akap kami, semakin dibabat, semakin merambat. Semakin nterem kalak ngerawai ia, tapi respon mereka adalah apa? Sorana tambah gangna, bukan semakin ciut. Nterem kalak dikundai kencang lit perbeben, lit kiniseran, ipersalahken kalak ia, aminna ia pe payo, tapi kemudian dia ciut. Tapi dua kalak pentang enda ndai luar biasa. Itembehi jelma si nterem, itembehi ajar-ajar, tapi sorana lebih megang. Teringet kal kami ketika membaca bahan enda, teks enda, bayangken kami uga penulis lagu, "Ola kal lupaken aku." Ia sekalak si pentang, ia sekalak si la erpengidah. Tentu sebagai manusia yang normal, punya perasaan ia pe cukup sedih. Engkai maka melala kisah-kisah manusia yang begitu berhasil? Uga maka kalak si deban betul-betul luar biasa iban Dibata, sementara aku engkai maka iberekenNa, ipediatNa aku pentang? E maka dalam bahasa Indonesia katakenna, "Orang lain kau hampiri, tolong jangan lewati aku." E kap situhuna isi lagu ah ndai. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Menarik, dan kemudian teks enda ilanjutkan. Tembehen jelma si nterem, rawa jelma si nterem. Bage pe semangat dua kalak pentang. Erbanca maka dungna Yesus pe ngadi. Sinen bas ayat 32. Ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Dan Yesus mengajukan satu pertanyaan, "Kai kin atendu Kubahan man bandu? Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Sada ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kerina perpulungen Tuhan, si paksa genduari enda memasuki Minggu Exaudi, si ertina emkap, "Begikenlah, o Jahwe." Selama piga-piga bulan enda ketika pandemi COVID-19 terjadi, mungkin kita mengalami kehancuran dalam bidang ekonomi. Mungkin kita betul-betul berdampak ku bas pandemi COVID-19. Mungkin secara penghasilan pe tuhu-tuhu kita mengalami gangguan yang cukup besar. Tapi cubaken akapndu sibandingken, sibayangken ketika memang kita sedang bergumul, ketika memang kita masih dalam sebuah penderitaan, tapi kemudian kita merawa-rawa, labo sipedarat sorata, "O Jahwe, begikenlah min aku." Tentu situasi kita akan semakin rumit. Jangan sikapi masalah pandemi COVID-19 ini dengan uring-uringan. Jangan sikapi pandemi COVID-19 ini dengan marah-marah kita yang tak punya arti. Lebih baik kita memang i bas pandemi COVID-19, kita makin melala mindo gegeh, mindo kemampuan si rehna i bas Dibata nari, segelah memang dungna Dibata pe mekuah atena kita. Sada ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik jawapen Yesus man dua kalak pentang enda ndai. Isungkunna mbages, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Yesus orangnya to the point, "Apa masalahmu? Apa yang ingin Kulakukan kepadamu?" Sicubaken si nehen jawapen dua kalak pentang. "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Penarik kel akap kami statement dua kalak pentang enda ndai. "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Saya dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dua kalak pentang enda ndai tahu apa yang menjadi kebutuhannya. Tehna kai nge kira-kira si niperlukenna, bukan apa yang dia inginkan. Sebab melala kalak genduari situhuna ertoto pe, keinginenna, atena ipejangjang, bukan kebutuhannya. Dua orang buta ini betul-betul paham apa yang menjadi kebutuhannya. Akap kami enda pe menjadi sada perhatinta sewaktu kita ertoto, jangan paksa Tuhan. Mintalah apa yang paling kita perlukan, yang paling kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Apa yang kita butuhkan yang sesuai dengan kehendak dan rencana Tuhan. Dua kalak pentang enda ndai, Yesus betul-betul tahu dan paham bahwa mereka adalah dua orang buta yang jujur. E maka dungna reh Yesus ndahi ia bas ayat 34 ikataken, mekuah ate Yesus ngenen ia duana. Yesus memiliki perasaan compassion, berbelas kasihan. Kenapa Yesus berbelas kasihan? Sebab dua orang buta ini paham sekali apa yang menjadi kebutuhannya. La ipindona kinibayaken, la ipindona erta si melala, tapi yang paling dia butuhkan itu adalah matanya bisa melihat. Matana banci erpengidah. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Yesus. Ketika kita tahu apa yang menjadi kebutuhan kita yang paling dalam, yakni bertemu dengan Tuhan, maka Tuhan pasti hadir, meneguhkan, menguatkan, mpegegehi kita menghadapi kerina perbeben persoalen si cukup berat genduari enda. Sekali waktu, sekalak perbapan, dia mantan seorang TNI dengan pangkat kolonel. Ia keleng kel atena nandangi anakna, janah anakna enda kebetulan orang yang betul-betul cacat secara keseluruhan. Dia punya gangguan saraf yang begitu berat. E maka sekali waktu anakna enda mindo man bapana sebab memang ersura-sura kal ia, entah apa yang melatar belakangi. Katakenna man bapana, "Bapa, saya mau ikut pertandingan triathlon." Pertandingan enda emkap sada pertandingan kegiatan olahraga dengan memakai tiga pendekatan, lari, e maka mengayuh perahu, dan kemudian naik sepeda. Latih kel akap bapana ndai. Tapi bapanya tahu apa yang paling baik, yang paling tepat yang diberikan kepada anaknya. Sebab anaknya adalah anak yang tidak sempurna. E maka reh bapana bas ukurna, "Saya harus cari tahu bagaimana cara untuk ikut dalam pertandingan triathlon dan melibatkan anak saya." E maka dungna idaftarken anak cacat ini untuk ikut dalam pertandingan triathlon. Bapa ndai enggo latihen ia. E maka anak ndai pe enggo ipersiapken kerina alatna. E maka sewaktu kiam seh bapana ndai maka isorongna kereta sorong, jada anakna ndai katakenna man bapana, "Bapa, saya sangat luar biasa senang, saya bisa ikut pertandingan yang hebat." Bapana ndai semakin semangat. Ia kiam babana anak ndai. Dan kemudian ketika sampai di danau, e maka ipenangkih, ipepedemna anakna ndai das perahu, dan dia mulai mengayuh kano, dan kemudian anakna tatapna ku datas langit, meriah kel ukurna, janah katakenna, "Bapa, saya luar biasa senang," naktaken iluh bapana. Tapi kemudian anak ndai sangat luar biasa senang. Sampai di daratan, tibalah saatnya untuk naik sepeda. Tamaken anak ndai arah lebe, e maka sepeda dikayuh oleh bapanya, kerina kalak kem. Si anak ndai rende la erngadi-ngadi. Dan bapanya itu merasa sangat tersentuh. Kenca ciba i bas masa pergantian sepeda kembali berlari. Ternyata kerina peserta pertandingan triathlon sudah tiba. Lanai lit jelma. Tapi yang paling hebat apa? Stadion itu tidak ada satu orang pun yang keluar dari gedung utama. Mereka mau menyaksikan sebuah event yang luar biasa. Seorang anak cacat begitu bergairah, begitu semangat untuk mengikuti pertandingan. Semakana ketika tiba di stadion, semua orang melemparkan bunga. Dan itu menjadi sebuah inspirasi besar. Dick Hoyt. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Tuhan tahu apa yang paling kita butuhkan. Bapa di surga sangat memahami persoalan kita. Bapa di surga sangat memahami apa yang sedang terjadi dengan dunia ini. Lanai perlu kuakap kita jungut-jungut terdekahen. Ikuti saja anjuran protokol kesehatan. E maka melala berseru kepada Tuhan, i bas Minggu Exaudi wari si sendah, maka kita kembali iajuk Dibata. Begikenlah, o Jahwe, pingko-pingko kami. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken kami ndai bas diri kami. Gelah ngasup kami ngelakokenca bagi dua kalak pentang, semakin menghadapi hambatan, semakin menghadapi tantangan, semakin menghadapi ancaman, semakin megang sorana erlebuh ku Kam. Kami pe merincuh ipegegehi lewat Minggu Exaudi bas wari enda. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin.